Helo na a chroeso mawr iawn i'r Fangre Hon efo fi, Trystan and Emma. A fi na Emma Walford. Rwan ar y bennod arbennig yma, da ni'n trafod Draenog o dall Duvets. a Dannii Minogue. Be mwy ydych chi isio? Dim lot. Yn ogystal â malu am mwydro yn y Fangre, da ni hefyd ar BBC Radio Cymru a Radio Cymru 2 ar yn rhaglen ni Trystan and Emma bob bore dy Gwener rhwng 9 ac 11. Ac os ydych chi wedi colli un o'r rhaglenni ni, wel mi fedrwch chi wrando nôl ar BBC Sounds. Steddwch nôl, gnewch eich hun yn gyfforddus, croeso mawr i'r Fangre Hon. Helo na. A chroeso cynnes iawn i'r Fangre Hon wedi harddu yn berffaith heddiw yma, achos mae yna westeion hyfryd, bendigedig, cynnas, ffrindiau gydol oes efo ni yma heddiw. Croeso nôl i Iodl Ieu! Ti wedi dod nôl? Ie, diolch am adael fi fod yn ôl. Mae hwnna'n arwydd da bod chdi wedi dod nôl i'r Fangre. Dwi'n meddwl, do'n i fel llawer o ddewis fod yn nes. Na, dim rili. O na, mae'n falch bod yn ôl. Neis cael chdi yma, a drws nesaf i fi, yn ni... Be sy'n ni'n galw'r lliw yma, sgwni? Mae'n broblem di. Fuchsia. Na. Dim fuchsia. No, bydd yna piws. Fuchsia di fatha sorry. pink. Pink. Mae'n fwy coral. Coral fyswn ni'n gael efo. Elin Angharad! Ie, corol. Ie, pink Coral. sy'n ni ddweud. Ie, dwi'n gwybod. A trowsus bach gwyn, Hafaidd? hafaidd hyfryd, a sy'n syndod beth ar ei thai ti'n agos. Sandals. Sandals. Sandals, ie. Sandals. Sandals. Ie. Croeso gan ysaf. Diolch yn fawr iawn, braf bod yma. Mae'n neis cael chdi yma, am y tro cynta. Ie. Ie? Ie. Trwyl ella. Gan i weld. A dylse bod chdi'n teimlo'n gyfforddus iawn yma. Achos ie, os wneud i ymestyn tu nôl i chdi fan ar y shelf. Ffrind. Ti wedi gweld pwy sy'n do? Dwi o... Mae Ieu rwan yn dal llun o Stephen y Draenog dall i fyny. Ti'n gweld, dyma'r union ymateb na ddigwydd yn y bulletin. Ie. A mae dal yn cael chdi. Yndi. Ydi. Mae'n cael lot o bobl eraill Ti wedyn. da Stephen yn agosach chi? Na ni, Just mor cute. ydi. So da ni'n pasio Stephen rownd fan i Elin. Oh. Dwi wedi Felly- gweld o tan wan. Na ddo? O na, achos ar y radio ni de. Ia. Ie. Felly, i roed bach o gefndir Stephen y Draenog dall i'r gwrandawyr rwan. Be yn union ddigwyddodd, a dos ni nôl i'r bulletin byw na nes di ar Radio Cymru un diwrnod? Wel, pan da ni yn paratoi'r bulletin, dwi'n sgwennu'r stori. Ac yna, stori di dod i mewn i'r system am Stephen Draenog dall wedi cael ei ddwyn. Oedd o mewn fan. A'r fan wedi cael ei ddwyn. Ac oedd o'n bechod doedd, ti'n fod, bod yna Draenog bach dall mewn fan, a'r fan wedi cael ei ddwyn. Felly nes i feddwl bod gwrandawyr Radio Cymru angen cael gwybod. Felly nes i sgwennu, cyfieithu'r stori. A o'n i'n meddwl bod yna'n iawn. Tan i fi fynd ati i ddarlledu yn fyw ar y bwletin 11 yna, sef bwletin ola y diwrnod i fi. A wedyn nes i sylweddoli, dwi'n yn gallu darllen dim mwy. Am Stephen y Draenog dall. Tasa gynnu fo ddim enw, ella swn i wedi gallu Ie. cario ymlaen. A Stephen. Stephen. Ti'n bod am enw. A dyna di enw un o fy nghydweithwyr i, sydd yn fos i fi erbyn hyn. Okay. Ond, ia, Stephen y Draenog bach dall, a nes i jyst fethu cario ymlaen. Yn y bit yma, da ni'n mynd i ollwng y clip hwnna fewn, achos mae rhaid rhoi cyd-destun iddo fo, achos bob tro da ni'n chwarae fo raglen Trystan and Emma, mae o dal yn cael ni, ynddi? Mae'r dal yn cael ni. Ac mae Draenog dall o'r enw Stephen wedi dychwelyd at ei berchnogion yn ddiogel. Roedd e wedi cael ei ddwyn mewn lladrad Leeds 4 niwrnod yn ôl. Yn ôl y berchnogion sy'n gyfrifol am ysbyty Draenogod, mae'n debyg bod Stephen wedi cael gofal da yn ystod y dyddiau diwetha. O'n llir sydd ar newyddion chwarae. A'r peth ydi, os ti'n meddwl amdano fo, fysa Stephen ddim callach bod unrhyw beth wedi digwydd. Wel na, chos o ddim yn gweld lle o'n mynd. Ti'n gwybod? Fysa fo ddim... So, mewn ffordd, oedd o ddim mor traumatic i Stephen. Yn nagoedd. Ac oedd o i Elin. Oedd o'n traumatic i fi, a mae lot fawr o bobl
yn nabod fi fel rhywun sydd wedi... Neud yna. Yeah. Ond fel arall, ti'n hollol broffesiynol. Hollol. A mae yn. A Yndi? crio chwerthin o'n i, nid crio upset. Ie. Er bod fi yn upset, of course. Am Stephen, y Draenog bach dall. Washi. Wel, na chdi, mae mewn cwmni da fo chdi. Yndi. Na. Mae'n saff yn y fangre. A sôn am bulletin newyddion, rhywbeth sydd yn heiddi cael bod mewn bulletin ydy Ieu. Achos Ieu, ydw i'n iawn i ddweud bod chdi dim yn viral? Neu'n lled viral yn ddiweddar? Wel, do. Wel, efo'r cormeibion. Ie. Nes i ddechrau TikTok efo'r cormeibion, a dyn just rhoi clips bach i fyny bob hyn hyn. A pa gormeibion ydy hwn? Cormeibion Parc yr Arfau Caerdydd. Felly, just ar draws y lôn, dyn ni'n ymarfer yn yr Rams Park. Just digwydd bod rhaid clips i fyny, a wedyn be like trio wneud ydy rhaid rhyw cynnion bach mwy gwahanol, bach mwy modern. A nath ni rhyw gan o'r enw Dau on this Hill gan Sy'n a Spiro. Merch ifanc ei hun sydd wedi dod yn enwog drwy TikTok a canu'r TikTok. A nath hwnna fynd yn viral. Gafon ni 3.6 miliwn, neu 3.7 miliwn hits neu views erbyn hyn. Waw. Yeah. O, mae'n bach. Sut mae hwnna'n digwydd? To be, dwi dal yn quite yn siŵr. Achos dwi'n deud ffordd boys y cwrt. Dwi'n mynd i mewn a dweud, reit, da ni'n mynd i ganu'r can yma. A maen nhw'n mynd, dwi rioed i clywed y gan yma. A dwi'n dweud, dim ots. Canwch o. A wedyn dwi'n rhaid ar. A wedyn, so neb yma, so illa bydd yn cael rhyw 500 o views. A wedyn y sydyn i fod jyst mynd bang. Nath y ferch ei hun sy'n Spiro weld o a mynd, yes. Na. So, of gwrs, dwi'n meddwl hi wneud hynna a retweetio fo. A goffa Specsavers a Spotify UK a bobl fel ei gyd wedi rhoi comments yna fo. So, yeah. Nathoch chi wneud Pink Pony Club hefyd yn Pink do? Pony Club, do. Pink Pony Club. Mae'n I'm going to keep on dancing. Hwna i agor siop Sephora yn dre. A nath nhw ffonio fi fyny i'r siop a dweud, nwch chi fod i ganu rhywbeth modern. A ni fa, modern. A fa'r boys o fe, dyn ni canu Beatles. A ni fa, dyn ni'n quite yn modern. So na fa, beth sgynnych chi fel syniad? A na fa, beth am Pink Pony Club? A ni fa, neu fewn dan fo. So nes i wneud trefniant cormeibion. A nes i dweud, da ni'n mynd i ganu o mewn ffordd traddodiadol cormeibion Cymraeg. A just wneud o, ar y boes o fa, ti siŵr? A ni fa, ynddo. A dyn, nath wneud o. Canu yn yr agoriad y siop, o flaen y siop. Ar pa bwynt nes di awgrymu y feather boas ar... O, gosh, ni'n anghofio am hynna. Ar y pink cowboy hat. Dim fi na ffawgrymu na. Ocê. A nes i ddim deiffer, o'n nhw'n deiffer fi ar ffôn. So na ni gael lot o ffari bethau bach, gael ni hetia, feather boas, bow tie sparkly, to bod math o bethau. A ni fa, fyna ffain. A dyn nes i just dim deiffer boys. So pen off nhw troi fyny, o'n nhw fa, dyma chi'ch outfits chi. A nhw'r boys o fa, nath nhw just... A to be, o'n i just yn mynd i ddeud, chwarae teg. Ti'n meddwl? Oedd nhw'n joio to, actually, oedd nhw'n dawnsio a just yn really cael ei mewn i to. So ti'n meddwl, pan ti'n dewis y music ar ei cyfar nhw, yn enwedig ar gyfer clips fatha TikTok ag ati, wyt ti'n dewis rhywbeth fatha current, modern, mwyn ella cael yr hits i wneud nhw, ie? Ie, hollol, ie. Oherwydd, sa chdi reid rhoi pethau fyny, a lla dim ond rhyw 1000 geidi, a dyna ni, a wedyn y sydyn reid i un peth fatha Sy'n Spiro na, neu, mae'n odd effa, achos dyn ni wedi reid pethau fel Run gan Snow Patrol, mae hwnna wedi cael fa dros 1.6 miliwn, Fix You gan Coldplay trefniant sy'n wedi gwneud, mae hwnna wedi cael dros 2 miliwn o views, a mae diddorol sbio pa rhan o'r byd sydd yn gwetio do. Ti'n gweld hynna? Wyt, ti'n gallu sbio wedyn. A pwy sy'n gwylio fwyaf? O, ffa'r run na, Almeinwyr. So, yr comments i gyd yn yr Almain, yn Almeinig. Be di briliant yn German? Siwn nhw'n gyn, Siwn. Rhywbeth fel Gauta Hws, Gwsgyn. Croen gwydd. Ie, dyna beth nhw'n dweud croen gwydd. Ews, ti eisiau fyri Stephen o fama? Ie, cadw yn saff. O, ta beth yn cefn mynd o'r yna. cefn ar y ffram. erbyn fan hyn. Ie, diolch Ems. Ydych chi'n bobl sydd efo'r un dwfe ar y gwely
trwy'r flwyddyn gyfagron. O gofio bod ni wedi bod yn un o gyfnodau poetha a'r gofnod yn hanes o wlad yma. Ydych chi'n un sydd efo'r un dwfei? Ems? Ydw. Mae o just yn rhy gormod. Ie. Yeah. Iddo fi feddwl am cofio newid y dwfei a balli. Chos pa tog wyt ti fod yn rha a balli? Gen i 4 ar hyn o bryd. Mae gen ti 4... tog 4. Dwfei. O na, lla bod gen i fi. Togs gwahanol. Oes, A lle oes, ti'n oes. cadw nhw wedyn? O, mae matras y gwely'n codi fyny, so mae gen i fi cys o dan O ie, beth ti'n gwely. galw hynna da? Ottoman. Ottoman. Ie, na, ie. O, dwi'n meddwl fanno. A ti'n cadw nhw mewn Ond fatha... dyma gen i fi'n geiain, hydref, gwanwyn ha. Ti'n gweld? Mae just yn... Sorry. Fatha mae'n Isio neud yn beit. Dwi'n Beth o gwneud ie? ddau dwfei fatha sydd yn clipio mewn i gilydd. So wedi tynnu un off fatha. So, Ie. Ie. handi. Dwi'n meddwl o gennau yna hynna, dwi wedi colli'r bit oedd i fod i sticio ar y bit arall. Sut ti'n colli hanner dwfei? Eitha hawdd. Dwi'n colli... Trystan di'r unig un sydd ddim yn syni at yna. Ond ydych chi'n bobl sydd just yn iwsio, enghraifft, pan ydych chi ar y chodes yn Sbaen neu rhywbeth, ti'n cael sheet megis papur toilet o dyna. Yn dweud? A fedra i'n gwneud efo hynna fi. Fedra i ddim gwneud, achos mae gynnu fi tog trwm drwy'r flwyddyn gyfagron. Oes? Dwi'n mynd gam ymhellach a deud bod gynnu fi brushed cotton sheet ar y gwely. O, yn y tywydd yma? Yn y tywydd yma. Achos dwi'n berson rhynllyd yn dod yma. O, it's ofnadwy. Sy'n ni'n oer mewn sona, ti'n gwybod? Ie. Sech chi'n mewn airfryer sy'n dod o'n oer? Na, dwi... Peidiwch a neud hynna gyda Na. lla. Peidiwch a trio rydych chi'n mewn airfryer. Dwi y hollol groes i chdi. Ie. Ynddo. Deud y gwir, dwi'n meddwl sy'n gallu defnyddio'r tog tenna am fwy amser na'r tog tew. Ti'n yn y flwyddyn. Ie. Sa'n cysur na gos yr hen sheet bach ten yna pan ti'n dar hol de. Na. Achos yn aml iawn, dwi'n ffeindio'n hun yn mynd un sheet yn rhy bell a dwi'n cyrraedd y matras. Ti'n gwybod, dwi wedi mynd... Dwi wedi reid yn mynd dan y matras, ti'n gwybod, y cyfer. Rhag y bugs na, ti'n gwybod? Ie, ie. Ond mae'n neis cael pwysa yn dydy. Ydy. Dyna- Ydy. Na, mae Elf yn dweud na. sorry. Nid ag os ti'n single de. Ie. Twyd? Ie, allai. Mae'n helpu, dydy. Yndi, Mae'n yndi. gwmniaeth. Yndi. Fatha weighted blanket. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n dod â Dwi cysur. wedi bod isio trio yna hynna. Weighted blanket. Ti wedi cael un? Na, mae Sian y cynhyrchu. Dwi wedi iwsio un. Dim un Sian, lle, dwi'n cymryd i ddechrau storis. Ond mae Sian y cynhyrchu yn iwsio weighted blanket. Ie, gweithio. Fancy Mae yna plant hynna. yn mrawd yn deud hynna hefyd. Ond dwi ddim di trio. Os ydych ti'n gallu defnyddio hynna'n haf? Wel, sa O, ni besa, achos ydych chi'n rhaid... Cadwch chi beidio symud a fwy llonydd bod chi'n cysgu maldio ond da. Just diolcha bod chdi'n gorfod newid cyfer ar weighted Un o blanket. hynna. Wan ta. Dwi'n mynd i... Un peth dwi eisiau gwybod yn da, sori, symud ymlaen o'r dwfei ag eto sheets. A dwi'n teimlo falle na Elin fydd yn gallu ateb hwn iddo fi. Ti'n gwybod, achos dwi'n prynu fitted sheets. Dim fatha top sheets, lle. Flat O, sheet. ie. Flat sheets, Ie. yn ti. Wyt ti'n smwddio fitted sheets? Ac os na nac iddo fo? Achos bod fi ddim yn gallu neud yn iawn, oherwydd bod gen ti'r holl lastig yma, dwi wedi rhoi give up. Ond, mae gen i fi heiar yn smwddio cordless, rhoi fo ar y gwely, a smwddio ar y gwely. Sorry. Smwddio fo tra bod o ar y gwely? O ie, mae di stretcho dros y gwely, dydy. Cordless, heiarn, Ia. ond yn smwddio. Wel, Dyna chdi hack. Fe di'n deud nesaf bod chdi'n smwddio dy ddillad isa. O na. O, dwi... Ar y dyfarw. Go iawn. O, dwi'n gwybod, ie, weird yn da, bod fi'n gwneud heina, ond ddim yn boddran... Dim yn y sheet. Ddim yn boddran smwddio pethau mae pobl yn gweld. Falle achos bod nhw'n llai, a mae'n quick. A dwi'n teimlo fel bod fi wedi cyflawni rhywbeth. Dwi'n mynd i ddyfaru rhai hwnna. Sôn am clips a pegs a falle, os gennych chi fel tips falle? Neu os gennych chi arferiad pan da chi'n rhoi dillad ar y lein?
Chos dwi chydig bach all over the show. Dwi bron iawn y teimlo fel bod fi wedi cael gwersi pan o'n i'n ifanc sydd wedi dillad ar-lein. Gymam. Do? Fatha be? O, tod, os ti'n rhoi crysau fyny, tod, mae gan di rhoi crys fi fyny ar y lein, di rhaid o'r fama, tod, sy'n ni gorau rhaid o, tod, o'r gwylod, tod. Efo bod yma'n gorau? Bot yma'r agor, ia. A tod, lot o rhyw bethau, tod... Be am sheets? Os o fatha... Mae hwn yn greit i fi. Dwi'n mynd i fod yn berson gwell ar ôl y bennod yma o'r fangre, dwi'n teimlo. So, sut fysa chi'n gosod? Just, wel, ar ei hyd yn hir, ond just bod yna bach drosodd digon i ddal. A dyn ni siw bod yna digon o pegs ar ei drowsio. Ia, dwi'n gwneud hwnna, a wedyn dwi'n codi'r lein, a wedyn peth nesa, mae'n aml iawn fydd y sheets yn y cae drws nesa, neu ar y ffens a falle. A ti'n gweithio rhywbeth tebyg. Ie, rhywbeth tebyg iawn. Ond dwi'n meddwl bod fi'n neud o'n iawn. Illa y begs, ddim digon da. O pa fath o pegs, ti'n gweld? Achos dwi'n licio'r syniad o cael ei bach pren. Ti'n fatha rhain, ti'n gallu gwneud fatha outfits bach. O, ie, roed gwyneb iddyn nhw, falle. Neu mae yna rei plastig, so mae gennau gymysgedd. Ond dwi'n gwybod mae un peth dwi'n gwneud, a o'n i'n siarad am hyn yn gynnu fach, a dwi'n gwybod bod o'n mynd i wylltio Sian cynhyrchydd, ydy dwi yn tynnu'r dillad off y lein, a just roed y pegs yn ôl ar y lein, a gadael nhw allan wedyn. Na. Na. Dwi'n eog o hynna fyd. Wyt ti? Ond dwi'n gwybod sa mam di dysgu peth wneud yna. Tod, be o bobl efo blaen, o'ch di efo bag bach, dwi? Oes. Chdi'n gallu mynd efo fo chdi. Gynna fi bag. I reid y bags. Mae rhaid i'r pegs fod yn y bag bo ar ôl gorffan. Dwi'n gadael nhw allan, achos maen nhw'n rhydu, maen nhw'n mynd yn fydur. Chreu dillad glân wedyn. Ac un peth mae pobl yn gysau ydy, mae rhaid i pegs fi fod rhan fath. Fedra i ddim roed un melyn ac un gwyrdd. Wow. Mae rhaid i roed 2 felyn ar top. 2 wyrdd ar y trwsus. Ac os di mam yn dod lawr ac yn rhoi dillad ar-lein drosto fi, maen nhw'n dros y siop i gyd. A na. Dwi'n ffindio hwn yn fascinating. Waw. Bach yn OCD am y pegs ma. Da ni'n dysgu lot am yn gilydd yn dydan. Just pryna hors, de. Just pryna hors. A mae gyn un, ond dim fath. Hors ydi o, ia? Ie. Ie, hors. Ceffil pren. Ie, dyna sgynni. O, dim yn prynu yma ta. Dwi wedi prynu humidifier. Rargo? A be mae peth felly wneud? Dwi'n cweith sio. Dehumidifier. O ie. Na fo, dyna pa bod o'n gweithio. Humidifier ti. Humidifier. Humidifier. Ie, dehumidifier. So ti'n rhoi do, a wedyn mae o'n... Tynnu llyster, ia, o rai? Ie. Ie, hwnna. Yndi? Cwestiwn bach arall. Pan da chi'n rhoi wash ymlaen, ydych chi wastad yn cofio bod chi wedi gwneud hwnna a cofio amdano fo? Ta ydych chi... Dwi'n gofyn ar ran ffrind ydw i'n fyny. Ond tywod, os da chi'n rhoi do yn yr washing machine, ydych chi weithiau yn anghofio amdano fo am ryw ddeuddydd? Dim deuddydd. Mae ddo e'r ogla. Dwi'n gwybod. Iei. Dwi wedi gwneud cyn heddiw. Dwi'n dibynnu arna chdi fan hyn. Do, dwi wedi gwneud. Ond gyda fi hac bach, dwi'n gadael powdr golchi allan ar ben y worktop i atgoffa'n hyn dod o dillad. Ond ydy peiriant golch chi yn eich gegin chi? Ydy. Na. Ia, dyna broblem. Mae'n fi mewn stafell arall. Fatha utility. Nes i olchi nillad efo dishwasher tablet. No mistake, ti'n cofio? Ddoth nhw allan o wan? O, yw'n llanast. Oedd? Llanast. Oed, so peidiwch i gwneud hynna. Calad, tha hi ar Sbaen. Wir i chdi. Wir. So dyna pam di llestri ddim yn meddalu lle da? Ia. Mae gennau llun yn rhywle. Na i ffeindio fo, falle llun i rannu fo. Nath mam, cofio mam yn dod i aros efo fi. A meddwl bod hi'n helpu. Sori mam, dwi yn mynd i rannu'r stori ma rwan. Ac o gennau, o'n i'n mynd trwy cyfnod. O'na siop neis lawr ffordd. Ac oedden nhw'n gwneud jumpers neis. A tyfo pan ti'n... Dwi wedi dysgu'n wers, dwi'n mynd bodd rhan rwan. A o gennau just cwpl o jumpers, a ni'n rhai gora, ti'n modd, oedden nhw'n really neis. Anyway, mae rhaid
oedd mam di roi nhw yn y wash. A ddathen nhw allan, ac oedden nhw'n fatha carbod yn stiff, ac oedden nhw fatha rhai plant. Ac o'n i wedi talu ffortiwn am y jumpers ma. So, ia, mae hwnna wedi digwydd i ni. Si wneud o'ch ydy bach yn oed, ond si ddangos i chdi. Ond, beth sy'n handi amdanyn nhw, de? Nes i wneud o'i top dryd oedd gynnu fi o'n i wedi gael. A dda wedi dod atha crop top. Top crop... Beth? Ie, crop top. Crop top oedd Crop de. top, ie. Ond mae'n handi o dan pethau, ti'n gwybod? Yndi, Chos mae'n fama ti weld, de. Ie. Efo chdi'n gwybod rhywbeth fi, a Ie. bod t-shirt, fel la. So ma'n Ne, handi. Dwi wedi gweld Ond mae ti o fatha- Ar y traeth. A? Nes ti'n mynd ar y traeth, wedi ddim ysgo fo. Crop top. Na. O'r argo, ti'n Na, mynd llithw ddim. Dyn yn ei oed ai amser. Na, elli di ddim. Na. Galw fi'n ffasiynol, de, ond na, mae'n camry bell. Camry bell. Na. Da ni gael a tumble dryer hynna yn fanna. So, Ews, dwi'n iawn i ddweud, ti wedi dŵad ar rhywbeth i rannu efo ni. Do. Do. Llun ydi o. Okay. So dwi'n gwybod os chi'n mynd i nabod bobl sydd yn y llun yma. Dwi wedi cael y llun yma gan aelod o'r teulu. So dwi ddim yn y llun yma, so bydwch poen bod chi'n chwilio amdano fi. Ie. Okay. Dwi'n mynd i basio hwn yn sydd i chdi am sgei di graffu ar y llun. So, ti'n gallu rhoi mwy o gig ar yr asgwrn? Pryd gath o'i dynnu er enghraifft? Mae wedi cael ei dynnu rhyw 39 mlynedd yn ôl. Okay. Adag pen blwyddyn o'r pobol yma yna, 11 oed. Ges i ddarn o gacan pen blwydd y person yna yn 11. Okay, so 39 mlynedd yn ôl, Tua, 11 ie. oed. So, sa'r person yna dathlu pen blwydd arbennig O, erbyn so rwan. flwyddyn nesaf dwi'n meddwl. Blwyddyn Ia, nesa. so rhyw 38, ia. Ma' hwnna'n di helpu ni drio gweithio allan. A cliw arall ges i o achos oedd nain yn byw yn Blaenau Ffestiniog ac yn byw dros ffordd i berthnasa pobl. Elin Minogue. Mae'n nes i spotio fel yn ymhan yn ôl. Ia, os ni wedi droi fo rownd, mae nain Kylie di sgwennu yn Gymraeg pwy di'r bobl. No way. Yes, we. No! So mae Kylie, Brendan, brawd Kylie, Dannii Minogue, Dannii Minogue. chwaer Kylie, nain Kylie, ewythr a modryb Kylie, mam a tad Kylie. No way! Ti'n y llun fyd? Nac, O, dwi'n ti'n mynd y yn- ie, llun. nagwt. nac, dw. Ma' hwnna'n... Mae hwnna wedi cael ei dynnu adag pen blwydd Kylie yn 11. A ddoth yna ddarn mawr o'r gacan ac i Blaenau at y teulu. Ac o'n i'n digwydd bod yna, achos o'n i'n ffrindiau hefo perthnasedd yn ôl, o'n i'n chwarae, a falle gathon ni ddarn o gacan. So, lle fysa hi wedi bod yn ei gyrfa bryd hynny? Newydd orffan Neighbours. Neighbours. Yes. So just ar ddechrau. Achos mae'n debyg i Charlene yn dydi. Yndi. Waw! Lle mae Dannii? Ac, Ews, i atgoffa ni cefndir Elin Minogue, mae chefndir hi, wel, mae'n hannu o Blaenau Ffestiniog, ond mae yna gysylltiadau efo De Cymru fyd, Oes, nath nain Kylie symud o Blaenau i Faes Teg. Okay, A wedyn o Faes Teg draw i Australia. iawn. Basio, dangos Ews. Waw! Nes ti ffeindio Dannii? Na. Dannii fo gwallt coch yna. O ia, fan hyn yn y blaen. Ie, Yn gafel. ie. A mae Kylie ar y pen yma. Yndi. A mop o well gynnau. A Lle mae Brendan? Top hora yna, ia? O ia, o'n i'n gwybod. Ti'n mynd clywed amdano fo na? Na. Dwi'n gweithio tu ôl i'r sy'n mae o, dwi'n meddwl. O ia. Ie. Fatha sy'n ni'n apod yn iawn da. So nain Kylie ydy'r sgwennu yma. Ie. Waw. So gathon ni'r llun ma, a dwi wedi cadw fo. Beth ers yna? Eisiau chdi watch ar ôl hwn. Oes. A lle maen nhw'n rar rhywun yma? Rar nhw, y mam a tad Kylie. Yn Blaenau... O ia, na. Na, yn Australia. Australia. Ie. Melbourne, ia? Rargo. Sa'n nhw'n yrru teisan? O. Do, a dwi ddweud chdi wan, de, un o'r sponge na, mewn pwlan, a dyn ti yn sticio Cindy doll neu Barbie doll i mewn, a dyn mae'r sponge fatha sgert i'r doll. Dwi'n O, cofio fatha dol tywydd trol. Ia, ond sponge, a dyn darn o hwnnw. O, Australia! Ia, hwn box. Fydda i weld y box fan cyrraedd. Waw. Waw. Wel, o'n i ddim yn disgwyl hwnna. Ie? Wel, o Sian di gofyn os o'n i'n dod â rhywbeth i'r show and tell. O'n i'n methu meddwl am dim byd. Ac
so dyl ni ddim wedi dod i byd. Ac wrth i fi gerfod i mewn, wrth i fi gerfod i mewn, na fi'n cofio, a ni'n meddwl, ti'n beth sy'n eitha ffynnu. Dwi'n cofio llun o'n fi ar leisiant car cyntaf fi. Achos lot o bobl ddim yn coelio na fi o fo. Pen o'n i'n mynd, dod i Gaerdydd, a dyn oedd yn gofyn am ID. A wedyn o'n i dan os o'n nhw'n mynd, ie, ti'n siŵr na chdi di hwnna? Ie, dwi'n siŵr. So, hwnna sy'n llun. Mae'n eitha dorniol. Ydy o rhywbeth yn edrych o'r gwallt? Ie, mae gen i fi wallt yn efo. O, rhan i weld hwn. Ond o gynnu fi hwnna tan o'n i tua rhyw achos o hwnna'n para am 30 mlynedd, so ni efo hwnna tan o'n i tua 27. Ti'n edrych tua 8 oed yn hwnna? Dwi'n gwybod. Ond hwnna, pan o'ch chdi'n 17, dwi'n cymryd, pan o'ch chdi'n cael... 17, ie. Sy'n dyn abo chdi. Na. Byswn i ddim dyn abo chdi fyna. Ar wahan i'r ffaith, nad oes gen ti flewyn erbyn hyn, iei. Mae'r fringe. Mae'n for chop. Mae'n cael chop. Ydy, a mae hwnna'n arwain mynd daclus at beth sydd yn trendio ar TikTok a Instagram Emma ar hyn o bryd. Achos beth sy'n popio... O, Trystan! Beth sy'n popio fyny gen ti, Ems? Beth sy'n popio fyny gen ti? Mae'r algorithm gen Ems. A fydd o, dwi'n mynd yn haywire erbyn rwan. Haywire! Oh my gosh! Oh my gosh! Dwi'n iawn i ddeud bod chdi'n cael llwyth o fideos o bobl yn torri fringe. Oh, gosh. Fyswn ni yn gallu treulio drwy'r dydd yn gwylio pobl yn torri fringes. Neu razor cutting gwallt a ballu. Neu... i'r pwynt lle dwi wedi prynu razor thingy, a weithiau. Ti'n cael yr awydd? Yr ysfa. O, weithiau dwi'n gwneud. Wyt? Mae'n eitha amlwg a dweud y gwir. Dwi'n iawn i feddwl oedd chdi'n arfer torri gwalliau. O, yn yr ystod Covid, nes i ddechrau torri gwallau pawb. Da ni efo shed yn y cefn. A dyna lle o'r fy'n studio. A ni'n gael efo. A dyn o bobl yn dod draw i fyna, so ni'n torri gwallau pobl yn fyna. Ffrindiau, to. Waw. Ie. A maen nhw'n dal yn ffrindiau? Dal yn ffrindiau. Ar ôl hwnna? Yndi. Greit. Mae'n wedi stopio dod ato fi cael torri gwallau. Ers i'r siopa ail agor. Felly, cyn ymadael ar Fangre, tro ma, iei, mae'n dod tro diwethaf eich ti, mae'n nes ti rannu rhywbeth efo ni o'r amlen oedd gen ti. A mae hwn di dŵad ar gefn y ffaith bod gennym ni amlen yn y quiz ar raglen Trystan and Emma ar fawr wedi Gwener yn dydi. Yndi. A heddiw, mae cwestiwn bach mwy ydi ar y gorfodrydd. Ond cwestiwn ydi, os ydych chi'n gorfod agor siop sy'n ond yn gwerthu un peth sy'n cychwyn efo llytheren gyntaf i'ch enw, be sa'ch chi'n werthu a be fyddai enw'r siop? A Elin a Emma, sa'ch chi'n gallu bod mewn busnes efo'ch gilydd os ydych chi eisiau? Os ydych chi'ch dau ne? Am gwestiwn dda. Mae hwnna'n un da, ynddi. Ac i di chwarae hwnna fyd, Kay? Yn dod na i meddwl hefyd. Oce. Meddwl, sa'ch chi gallu cael tatws. Tatws Trystan. Tatws Tryst. Toys Tryst. Toys. Toys, tryst. Tractors Tryst. O. Trucks Tryst. Trainers Tryst. Trainers Tryst. Ie. Ia, Ems. Trainers. Trainers Tryst. Ia, gwerthu trainers. Da, lot o bethau fel yna. Dwi'n just dal yn trio. Ie. Meddwl beth Dechrau sy'n efo dechrau efo Esgidiau Emma, esgidiau Elin. Ie. Ond bach gysadliad Meddwl am drws nesa. earrings. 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 Ie. Eliffantod. Eliffantod. Nes i meddwl am hwnna. Rhyfedd ddigon. Ie. Os fynd efo'r Emma gael eliffantod, a drws nesa, ebolau Elin. Neu estrys, de. O, Estrys, ebolau, Elin. ebolau, well gen i fi ebolau, ne, estrys, dwi'n meddwl. Ie, mae bolau yn sowndio fatha... Ie, dyna fy sowndio Fatha yn neis i fynd iddo Ie. fan. Na, di, gwch, i bola, di, o de. Ie. Ie, wel. Ie. Ie. Sut ti'n mynd i brynu hwnna, Na, sat? na. Na. Embroidery. O! O, yna beth i o.
Pan bod rhywun methu meddwl da? Mae tricky dydi. Yndi. Roffi syniad embroidery fo. Embroidery, ie. Sydd yn mynd yn berffaith gan bod chdi wedi cael injan o neo newydd. O, dim newid, ia, yn cyntaf fi. Ie. Dim wedi dechrau embroidro eto, ond... Ydy o'n un, ti wedi mynd full out am efo'r machine, neu? Beth fe, o hynny Ydy o'n un... Ia, mae gennau pedal a Pedal falle. o beth, ie. Ne, mae'n mynd. Real boy. So falle rhywbeth fel la. A'r pedal sy'n gwneud yr thing fynd fyny lawr, ie? Y nodwydd. Ie, Ie. y nodwydd. Ie. A pa cyflymder hefyd, de. Ond yn rhoi Ie. di sy'n neud hwnna. Ie. Y pwy sy'n edo? Yn rhai di. Yn rhoi di. Ie? Ie. So os dwi'n gorau exeitio, So os ti eisiau mynd am y nôl, pa droed ti'n eisiau? ti'n troi y machine O, wrth gwrs. rownd. Na, ti ddim. Na. Botwm bach i fynd o'n ôl. Ti ddim Oedden ni'n meddwl am eiliad, chdi i fynd neud hynna. A fi! O'n i'n mynd i Na, ti ddweud, ddim. Gweud sy'n meddwl bod chdi wedi darllen y manual. Ie, dyna fysa'r siop bach i falle. Ie. Ede? Yn ytrach na Eden? Eda Emma. Eda Emma. Eda Emma. Eda Emma. A fo, mae'n catchy. Na fo. Dyna dim fi. Mae eisiau meddwl am un i Elin yn does. Lle fawr ti rwan efo barcod. Yn sefyll yn ffenast. Yn gwerthu rhywbeth. Esgidiau, dim ond sandals, da. Mon sandals. A hynna'n rei... Ys ti byth yn gwisgo rei di cael nag o ti? Ti rhaid i gwisgo espadrilles. Mae hynna'n rhyw fath o sandal yn dydyn. Bydd hynna Ac da. yn falle'n bach fwy catchy na esgidiau. Ie. Espadrilles Elin. Espadrilles. Ie. Na. Na. Be amdano chdi ei? Ti'n dwi i gwana, da fi meddwl i gyntaf. Rhaid meddwl, dim byd arall dechrau fe i. Gwanus, iei. Dim ond, ar bob tro ni sgwennu enw fi, a tyd pen o'ch chi gorau sgwennu enw chdi ar y pethau cyfriadau o blaen, o'r autocorrect wastad yn mynd efo i gwana. So weithiau ni'n i gwana Jones. Tyd ydych chi'n seinio off efo i gwana Jones, a da ni'n di checio. So pobl yn dweud, hello i gwana. Hei, dwi wedi meddwl am un i chdi. Eiliad Elin. O! Lle i wneud beauty ag ati. Ie. O, ie, so hwnna'n Ynde? neis. Dwi'n siarad lle edad, dyn ni'n gallu defnyddio'r edad. A iogurt i eiwch ar y draw wedyn. A toes trist ar y pen. O, gyda ni stryd fawr o'n O, does? Diolch i, hwnna'n gwestiwn da. Wel, diolch i chi'ch dau am eich amser yn y Fangre. Diolch. Ac i Stephen, dwch ni beidio anghofio Stephen. Ie. Da iawn, Stephen. Washi. Gan obeithio gawn i'ch cwmni chi unwaith eto'n buon. Diolch i'ch dau. Diolch. Ta-ra. A dyna ni, pennod arall o'r Fangre Hon yn y bag fel petai. Cofiwch chi danysgrifio, rhannwch, hoffwch yr holl beth yna da chi'n neud ar y cyfryngau cymdeithasol. Ac os da chi wedi mwynhau gwrando, wel, cofiwch wylio ar YouTube hefyd. Ac os da chi eisiau cysylltu efo ni, ella bod gennych chi gwestiwn sa chi licio ni drafod yn y Fangre arbennig yma, cysylltwch efo ni yn y ffyrdd arferol. Trystan ac Emma at bbc.co.uk. A mae yna resiad o bodlediadau Cymraeg arall ar gael ar BBC Sounds. Ewch i chwilio am Lleisia Cymru. Tan tro nesa, cofiwch, mae dim ond chwerthin sydd i'w gael yn y Fangre Hon. Tan tro nesa, tra! Tra!